Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче «Единая Россия» парти йӗркеленнӗ кун. Ҫавна май ҫӗршывӗпех пӗрлехи йышӑну кунӗ пулӗ. Раҫҫейри 10 000 лапамра парти хастарӗсем халӑхпа тӗл пулӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусемпе ӑҫта пыма пултарнине пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Чӑваш Енре 460 лапам пулӗ. Халӑха партин 660 депутачӗ йышӑнӗ. Вӑл шутра республика шайӗнчисем те, район е ял тӑрӑхӗн хастарӗсем те. Пуринчен ытла йышӑну пӳлӗмӗсем Канаш районӗнче. Унта 24 вырӑнта халӑха йышӑнӗҫ. Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Ҫӗнӗ Шупашкарта та тӗлпулу лаптӑкӗсем чылай. Унсӑр пуҫне депутатсем малтанах пӗлтерсе хурсан ытти ялсене те тухма хатӗр. Интернет урлӑ та ҫыхӑнма май пур. Йышӑну пӳлӗмӗсем юлашки ҫынна йышӑничченех ӗҫлӗҫ. Анчах малтан шӑнкӑравласа ҫырӑнма та юрать. Николай Николаев йышӑну пӳлӗмӗсене ҫулленех 5000 ҫын килнине пӗлтерчӗ. 30 процентне пулӑшма май килет. Ыттисене ку ыйтупа ӑҫта каймаллине ӑнлантараҫҫӗ е урӑх сӗнӳ параҫҫӗ. Николай Станиславович уйрӑмах ялта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене татса пама май килнине палӑртрӗ. Унта ытларахӑшӗ кулленхи, кил-тӗрешри е ялти йывӑрлӑхсемпе килет.